Wel, pnawn da, chroeso I Hen Heol, a gêm allweddol rhwng Llansawel a'r Bala sy'n brwydro I Sgorio cwmp yn 6 isa Uwch Gynghrair Cymru. 5 pwynt sy'n gwahanu'r ddau dîm ar ddechrau'r penwythnos, a bydd gwir Andy Dyer yn ysu agor y bwlch I 8 rhyngddyn nhw ar 2 isa. Mae'r Bala heb ennill ers yr holl gan golli'n drwm nos Wener diwetha yn erbyn Hwlffordd. Hogiau'r Llyn wedi bod yn aelodau Uwch Gynghrair Cymru ers 16 tymor, ond gyda record o ennill 1 o'r 10 gêm diwetha, mae pethau'n edrych yn weddol ddi I fois Steve Fisher. Mike Davies, dwi yn cadw cwmni I fi yn sylwebu heddiw o Hen Heol, cyn chwaraewr Aberystwyth a Chaerfyrddin, Siôn Meredydd. Siôn, mae'n anodd gweld yn bellach na buddigoliaeth I Lansawel heddi. Sut ti'n meddwl o tîm cartre, dyw record nhw gatre ddim yn wych, ond sut ti'n meddwl o'r rhan lle maen nhw yn y tabl ag ati fydden nhw eisiau neud swydd y pnawn yma? Ac o ran newyddion tîmed, o dim newid I dîm Llansawel wedi ennill pwynt gwerthfawr yn y Flint. Cadwch lygad ar Tom Walters. Mae e'n cael ei dymor gorau yn Uwch Gynghrair Cymru gyda 8 gôl a chreu 7 arall. A hefyd Ollie Anderson, Wolves yn ei wylio fe. Ie, 3 yn y cefn. Maen nhw'n sefydlog. Bates a Jenkins yr ôl ysgellwyr. Pa mor aml fydden nhw gallu ymuno'r llinell flaen yn ymosod y Llansawel. A fel o ti'n gweud, gwyliwch allan am Anderson. Wedi dechrau pob gêm y tymor yma. A fel o ti'n gweud, Wolves yn edrych arno fe'n barcud. Ac o ran yr ymwelwyr y Bala, wel, mae Steve Fisher yn gwneud 4 newid o'r golled drom ar ddôl y bont Hwlffordd nos Wener diwetha. Harry Dean a Will Bell yn dymuno'r amddiffyn, Mendes I ganol ca, a mae Haseb yn dychwelyd i'r llinell flan. Ie, fel ti'n gweud, 4 newid I tîm y Bala. John Owen, y cyn ymosodwr, nawr yn ei swydd yn y cefn I Bala. Mendes, fel ti'n sôn, nôl yn ganol ca, bydd e yn ei brofiad yn allweddol i'r Bala. Ond y diffyg goliad, dyna'r broblem i'r gŵr maes tegu y tymor yma. A dyma ni'r sefyllfa yn y 6 isa. Fel ni'n gweld y Bala, wel, mae rhaid iddyn nhw I gael pwyntiau heddiw I chi'n teimlo. Oherwydd gyda'r Flint adre yn ebyn Met Caerdydd, gemau nesaf Bala, Llanelli a'r Flint, Siôn. Ie, fel ti'n gweud, fi creu bydden nhw jyst yn falle'n edrych am pwynt y pnawn yma, sefyll yn y gêm mor gymaint am nhw galler, ond fel o'n i'n gweud, y ffurfrenna fydd y tîm cartre, ond lot ar y gêm yma pnawn yma. Wel, ein dyfarnwr yw Mr Rob Jenkins a Llansawel sy'n cychwyn y gêm yn chwarae yn ei crysau coch arferol. Yn ymosod yn sydyn iawn lawr yr asgell chwyth yma. Cian Jenkins. Jenkins yn chwilio am drad Ollie Anderson. Mae'n bwysig heddi bod Bala yn cychwyn yn dda I chi'n teimlo. Os ydyn nhw'n ilwydio'r gôl gynta, allai fe fod yn brynawn hir I hogiau'r Llyn. Mae'r Torrance yn gollwng y bêl, ond mae'r drosedd yn mynd o blaid yr ymwelwyr. Wel, yn dod am y bêl, ond yn llithro o'i afel e. Ie, mae'r glawd wedi cyrraedd ni erbyn hyn. Oedd na falle chydig o broblemau cyn y gêm yn meddwl, falle bydd y gêm ddim yn digwydd, ond sicr mae'r glawd wedi dod. Mae hwnna'n ffactor i'r gôl geidwad. Y bêl yn uchel, y glaw yn tywallt. Torrance yn mynd yn hir. Mae'n dweud tipyn taw fe oedd seren y gêm o ran y Bala nos Wener yn dôl y bont er iddyn nhw golli o 2 I ddim, a mae Torrance yn disgwyl y bêl I lithro i'w ddwylo fe. Ie, ti'n sôn fanna, Siôn, am yr amheuaeth am y gêm. O'n i'n synnu glywed hynny, ddweud y gwir, achos mynd nôl i'r hen ddyddiau, fe fyddech chi'n disgwyl i'r gêm I fynd ymlaen, dim problem. Wel, ni gyd yn iws i'r ceiau plastig yma nawr, Mike yn unig, ond fel ti'n gweud, yn dyddiau ni byddai'r gêm yma wedi bod anno 100%, ond oedd na, mae'r cwestiwn am y gêm ar ddechrau y pnawn. Jenkins yn clirio. Bates yn dod amdani. Ricky Lee Owen yn tacluso, a mae yna gyfle I ledu'r bêl. A mae'r bêl wedi dod oddi ar un o chwaraewyr y Bala, felly tafliad I Lansawel sy'n dieddol o chwarae weddol uniongyrchol. A dyma Price yn croesi. Digba sy'n clirio dros dro, Bates yn disgwyl y bêl I fynd dros yr ystlys.
Tafliad felly i Lansawel pen pella. Dechreuad da i'r tîm captain. Ti'n be, mae beit a Owen, fel o'n i sôn ar ddechrau'r rhaglen, maen nhw eisiau ymuno ar mosod pob cyfle gewn nhw, felly Andy Dyer wedi set o'i dîm lan yn ymysodol ofnadw, a nawr Jenkins fydd yn crymanu hon mewn i'r blwch. Y tafliad yw i, digon o daldra gan Oli Anderson, y gŵr ifanc, mae Wolves yn edrych arno fe. Peniad allan gan Mehaseb. Jenkins eto tro hwn ar ei drod dde yn troi mewn a fe fydd un dafliad arall i Lansawel. O'n i'n holi Andy Dyer cyn y gêm, Sean, ynglyn â'r ffaith bod nhw wedi gorffen yn ddegfed y tymor diwetha, am bod yna welliad wedi bod. A chi'n gallu gweld na gyda chwaraewyr ifanc yn cael gymaint mwy o brofiad. Tafliad hir arall. Digba yw'r tala o amddiffynwyr y Bala. A rhwng Ibrahim a Ferguson, maen nhw yn clirio at hanner ffordd. O nôl mae'n dod, tro hwn gan Luke Cooper. Angen i rwy'n cael ei drod ar y bêl. Kieran Williams yw'r gŵr hwnnw yng nghanol ca yn barter i Tom Price. Ond y Bala, neith unrhyw le tro iddyn nhw ar hyn o bryd, a mae Fanning yn clirio dros yr yslis, a tro cynta ni weld y Bala yn hanner i gwrthwynebwyr. Ie, fydden nhw jyst yn falch nawr, cael bach o meddiant yn hanner Llansawel. Mae wedi bod yn dechreuad cyflym i'r tîm cartre. Owen, yw'n i drad. Ibrahim. Bell yn un o'r pedwar newid yn y cefn. Yn chwarae wrth ochr John Owen. Edrych mae fel yn mynd i fod yn bedwar yn y cefn i dîm Fisher. Yn chwarae'r bêl mlaen, cyffyrddiad da gan Ferguson. Ferguson yn dal y bêl lan, yn disgwyl y rhediad gan Mendes. Ond ar draws mae capten Lansawel yn dod, Alex Gammond, a tafliad i'r Bala. Cyfnod da fanna. Ie, dod y cyffyrddiad na gyda Mendes, jyst bach yn drwm, achos agorodd pethau lawr, agorodd pethau lan ar yr asgell dde yma. Bron 5 munud wedi chwarae, peniad allan. Mae'n cyfle fan hyn i John Owen i roi'r bêl yn y cwrt Cosby. Will Fuller yn aros ar ei linell, ond mae tu hwnt i bawb. Mae Fuller yn casglu. A diddorol nodi bod y ddau gôl-geidwad, Torrance a Fuller, y ddau yn holl bresennol i'w clybiau y tymor yma. Fuller a Torrance, tipyn o brofiad, ond camgymeriad fanna gan John Owen. Bêl yn cael ei gasglu gan Cian Jenkins, y drosedd gan Owen yn un amlwg. Camgymeriad i gychwyn, wedyn y drosedd, a cyfle fan hyn i Lansawel i gael ergyd ar darged. Ymysodwr gwr iawn yn neud dacl. O fel ti gweud, y cyffyrddiad cyntaf gan John Owen ddim digon da yn achosi'r blobyn yn y lle cyntaf. Jenkins wedyn, fel o'n i'n gweud, fodlon ymuno ar ymysod pob cyfle geithau. Mae hon mewn sefyllfa arbennig o dda i Llansawel, yn wedig yn yr ymoder tywydd yma, i roi pwysau ar Torrance. Wel, triawd o gwmpas y bêl. Tom Price, Cian Jenkins, Tom Walters yn tybio bod e'n ffafrio chwaraewr trod dde. Pedwar yn y mir amddiffynol. Price yn mynd â hi syth mewn i'r wal. Wal yn gwneud i waith, ond ddim yn ergyd orau gan y chwaraewr profiadol Tom Price. Gammond wedi aros lan yn helpu'r bêl ymlaen tuag at Tom Walters. Bêl ymlaen, Torrance yn galw, a tro hwn mae Joel Torrance yn casglu. 7 llechen lan gweitha sefyllfa Bala yn y gwaelodion. Mae Torrance yn cael tymor da gan ystyried. Ie, gys nhw dechrau dda i'r tymor, ond o fe Mike. Ond nhw'n mynd ildio rhyw lawer. Ennill y gêm o gol i ddim fan hyn ac yn draw. Felly, pethau wedi gwythygu wrth i'r tymor mynd yn ei mlaen i'r Bala. Ie, i buddigoliaeth diwetha y gêm ola
cyn yr holl difuddigoliaeth yna o beder i ddim yn erbyn Flint, wedyn nhw golli o beder i 2 cyn hynny. Will Fuller dros y gicrydd. Walters yn disgwyl amdani, peniad allan gan Mendes. Eto gwaith da gan Ferguson yn... A fe sy'n casglu lawr o'r asgell dde, mae'n ffafrio i droed chwith, mae'n gymorth iddo fe gan Ibrahim, ond yn colli'r cyfle hynny, a mae hwnna'n bas wych gan Williams, yn chwilio am rhediad Anderson, y tro cynta i ni weld Anderson ar garlam, eto Williams sy'n ennill y bêl, mae wedi parhau a'i rhediad, ond ar draws dath John Owen i glirio dros y Bala. Mae'r chwarae bron yn gyfan gwbl yn hanner y Bala. Oedd y gyfle fyna i Walters, oedd yn un dda lle wedi cymeryd yr ergyd anno, yn wedig fel ni sôn yn yr ymodau yma. Ond hwn oedd y drosedd, just cyffyrddiad yn y cefen. Chydig dros 8 munud wedi chwarae, cic rydd arall i Lansawel. Price a hi tuag at Tom Walters, ar ôl beniad i'r Bala, clirio'r bêl dros yr ystlys. Fe ddwedais i ar y cychwyn, Siôn, bod fi'n teimlo bod y gôr agoriadol yn holl bwysig y prynhawn yma. Ac os yw e'n mynd i Lansawel, ti jyst yn mynd i weld penne'r Bala, dwi'n credu, yn syrthio. Ie, yn sicr y tîm cartres wedi dechrau'r orau ran meddiant a sefyllfa nhw ar y ca. Ond fe ti'n gweud, y gol gynta'n holl bwysig i'r gêm a y ddoi dîm yn stryglan rhyw lawer. Williams wedi gwneud yn wych, a nid yma tro cynta Kieran Williams. Chwaraewr gorau canol ca hyd yn hen. Walters yn gosod y bêl lawr tuag at Anderson. Blaen trod, ymddiffyn y Bala'n clirio, a lle fan hyn gan Cameron Ferguson. Ibrahim a Mendes yn cyrraedd y cwrt Cosby, ond Ferguson braidd yn hunanol fanna, a braidd yn araf yn rhoi'r bêl mewn i'r cwrt Cosby. 2-3 cyffyrddiad normod fanna gan Ferguson, oedd na gyfle, oedd na chwaraewyr yn y blwch i'r Bala. Pas ddeallus o ganol cae ryddhau Cian Jenkins. Jenkins yn erbyn John Owen, mae'n troi John Owen un ffordd wedyn y llall. Croesiad isiel yn tasgu oddi ar yr wyneb llithrig yma ar Hen Heol. Glaw man parhaol wedi bod yma trwy gydol y bore sy'n gwneud yr wyneb yn fywiog i ddweud y lleia. Left shoulder. Price yn cynnig i hi'n Bala'n clirio, eto lan at Ferguson sy'n lladd y bêl ac yn cuddio'r bêl yn effeithiol. Angen cymorth ar yr ymosodwr. John Owen yw'r dewis o ran bas. Mae nôl at Torrance, mae Torrance i gwneud yn dda dros hanner ffordd. Ond canol ca Llansawel yn y munudau agoriadol yn dominyddu. Dyma Ricky Lee Owen yn chwilio i ryddhau Louis Bates. Bates ar garlam yn erbyn Harry Dean. A beth yw penderfyniad cynorthwydd, mae'n gic gol. Ond eto, darlun yn y chwarae yna o beth ni wedi gweld yn y 10 munud cyntaf yma. Ie, fel o'n i gweud ar dechrau'r rhaglen, Bates a Jenkins, maen nhw wedi gweld tipyn o'r bêl. Rhediad da fyna gyda Bates, jyst yn creu y lle lawr yr asgell dde, ond yn sicr Jenkins a Bates, maen nhw'n amlwg iawn yn y gêm yn y cwarter awr 10 munud cyntaf yma. Ac er yn ei ganmol Llansawel am eu perfformiadau nhw yn ystod y tymor, ddechreuodd mor dda gyda'r fuddigoliaeth ar neuadd y parc yn erbyn y pencampwyr. 2 gwaith, maen nhw wedi ennill gartref yn hyn. A un o'r rheini yn erbyn y Bala, ond dyma Fanning. Fanning mewn i drad Walters. Walters yn llithro, ond tafliad fydd i Lansawel. Ie, ennill 2 a 2 gêm gyfartal, colli 7 yw record Llansawel. Eto Jenkins yn disgwyl y rhediadau, ond chwilio am Walters, ond y bêl drwodd am gic gol. Mae Andy Dyer, mae wedi bod yn graff yn diwe, Siôn, gyda'i
I ddewisiadau fe. Mae wedi dod mewn â Jack Fanning ar fenthyg yn y cefn. Mae gyda fe Ricky Lee Owen, dim ond yn 19 oed. Ollie Anderson, 19 oed. Ni wedi canmol y clwb am datblygu y chwaraewyr ifanc yma. Ie, perthynas agos gyda Abertawe, wrth gwrs, nifer o'r hyfforddwyr Llansawel ynglwm gyda Abertawe. I atgoffa chi o uchafbwyntiau, di llun a dim wrth, o'r holl gemau sy'n cael ei chwarae yn yr Uwch Gynghrair yn ystod y penwythnos hon. 2 gêm wedi bod, y pencampwyr yn ennill o 2-1 gartre yn erbyn Caernarfon. Neithiwr, buddigoliaeth bwysig arall i tîm Craig Harrison, a Llanelli yn llithro yn dilyn y golled adre yn erbyn Hwlffordd o gol i ddim gol Dan Hawkins yn sicrhau'r 3 phwynt yr adar gleision. A maen nhw nawr ar rediad da yn y 6 eisiau chwarae 4, ennill 4 ers yr hollt. Jenkins eto ar tafliad, tipyn o chwarae'n dod lawr o'r asgell chwyth yma. Dyma Fanning, 19 mlwydd oed ar fenthyg o Abertawe. Yn mynd yn hir, John Owen yn cael ei ben iddi. Ar y floedd gan gefnogwyr Llansawel yn dweud y cyfan gan y cyffyrddiad na gan John Owen. Oedd hi'n benio da gan John Owen, achos oedd Walters wedi gwneud rhediad tu ôl iddo fe. Felly oedd hi'n peniad pwysig gan Owen. A sôn am chwaraewyr newydd yn dod mewn, Fanning ar fenthyg o Abertawe, dyma'i rediad un pwrpasol, mae'n cario'r bêl yn dda, ac yna allan at Cian Jenkins. Jenkins yn croesi. Y Bala ar yr ail gyfle yn clirio. Drwch pa mor ddwfwn mae Cameron Ferguson yn gorfod dôl i gael cyffyrddiad o'r bêl. Dwywaith mae'r tîmoedd yma wedi cyfarfod yn ystod y tymor. 2-1 oedd hi lan ar faes Tegid. Ac yna 2-0 o blaid Llansawel yn y gêm gyfatebol yma ar Hen Heol. Aros yn y gêm, fi'n credu, ydy'r nod i'r Bala ar hyn o bryd. Sean, beth fydde ti'n gweud? Sa'n ni'n cytuno gyda ti, Mike. Dyn ni heb cael lot o'r belyn o y meddiant yn llym. Dwi'n unwaith, dwi'n credu, 1 cic gol mae Fuller wedi gorfod gwneud o ran y tîm cartre. Ond wrth gwrs, y mwyaf i gyd mae'r gêm yn mynd, a mae Bala'n aros yn y gêm, mwyaf o beth sydd. Digba yn galw, fe'n ennill y peniad, ond Ibrahim yn ildio'r meddiant nôl i Ricky Lee Owen. Cian Jenkins sy'n cael tymor da yn safle'r ôl asgellwr ochr chwyth. A lle gan y capten Alex Gammond. Eto chwilio am Cian Jenkins, a mae'r bêl nawr wedi dod oddi ar Jenkins, a fe fydd hi yn gic gol. Hwna yw'r cynllun ddo, Mig. Ti'n iawn, wastad yn edrych am yr hediad yna gan Jenkins lawr yr asgell chwyth. Dwi wedi gweld newid yn barod ym mhatrwm chwarae y Bala. Dwi wedi gweld mae Ross White fel sef wedi mynd nôl. Mae rhywun tri yn y cefn yn canol, a mae John Owen wedi cael ei symud lan y ca. Felly, falle tebyg am debyg wedi mynd yn y fe. Lle o'n nhw ar y pedwar yn y cefn, Sean? Ie, yn sicr, mae'n rhi oherwydd y lle mae Jenkins yn cael awr yn ei, felly byddai'n well bod Mendes yn chwarae fel ôl asgellwr, jyst i gymeryd allan o'r gêm, fel ti'n gweud, matcho nhw lan yn yr un fath o system. So bydd yna swydd nawr gyda Mendes i ddilyn rhediadau Jenkins.
Fe bigon ni hwnna yn syth yn y fe Alex Gammon, y drychiad cyntaf fe oedd i chwarae'r bêl allan i Jenkins ac o ganol ca, maen nhw'n edrych i ryddhau Louis Bates hefyd. Dau ôl ysgellwr a ddawol iawn yn y ffordd mae cynllun chwarae Llansawel yn datblygu. Wel, os allan nhw chwarae'n gyflym fan hyn, mae Jenkins fod na Kerry o lle lawr yr asgell chwith. Oce, Mendes wedi dod nôl nawr, ond dwi ddim yn hollol siŵr ble mae fe fo chwarae, dwi'n meddwl hyn o bryd. Bas ymlaen gan Ibrahim, ond drwchwch ar Fuller wedi darllen y rediad ac yn rhoi'r bêl dros ben i Digma. Mae'n ras am y bêl a mae'n nôl os na lawio yn fanna. Neu pasio nôl. Y pas yn ôl gan Will Bell i Joel Torrance. Pawb yn gweiddi ar ein dyfarnwr Rob Jenkins. Wel, o'n i mewn sefyllfa arbennig o dda fan hyn, a dwi'n meddwl bod hon yn llawiad yn y blwch ydy mai, a ddyle honna wedi fod yn gic o'r smotyn i Llansawel. Wel, y bêl ymlaen, a dyna union beth ddigwyddodd yn Hwlffordd nos Wener diwetha. Un bêl hir gan Ifan Ott lawr ca yn troi amddiffyn y Bala ac dath y gol i Kyle Kenneford, a bu bron i Lansawel ennill cic o'r smotyn fanna gyda un pêl uniongyrchol lawr ca. Bydde hwnna wedi cyfri fel assist i'r gol geidwad, Fuller. Falle wedi bod yn rhwydd, falle cyd chwarae da fan hyn, y Miller Cwrt Cosby, Blana Anderson. Anderson yn dal ac yn gryf am ydi ennill cic gornel gynta'r gêm i Lansawel. Lansawel yn cael y gorau o bethau, ond ar yr ail chwarae yna, i chi'n gweld y llawio. Wel, o'n i'n meddwl falle arbennig o dda lle dyn ni'n yn sylwebu fan hyn, Mike, yn union pyn digwyddodd y llawiad o'n i'n meddwl bod hi'n gic o'r smotyn. Yes, I got 12 on the D and 8 on the D. 19 munud wedi chwarae. Cic gornel gynta'r gêm o blaid y tîm cartre. Cian Jenkins a'r arwydd. Y glaw yn ei thywallt yma ar Hen Heol. I dal i ddysgwyl y gol agoriadol. Jenkins yn crimanu'r bêl mewn tuag at Fanning. Crysau Gwyn yn mynd amdani ac ergyd yn tasgu. Oedd hi ar amddiffyn y Bala a tro hwn maen nhw yn ffodus i ddianc. Oedd yr hanner foli na gan Price, dalodd e ddim bert ond yn gwyro allan. A chic gol fydd hi i'r ymwelwyr Joel Torrance. Wedys i 7 llechen lan wedi symud o Salford City yn 2024, cymryd lle Celyn Absalom. Fori ar Sgorio, byddwn ni'n dangos rownd derfynol tlws yr adran rhwng Wrexham a Chaerdydd yn fyw ar S4C am gwarter i 5 o'r gloch. Wrexham yn erbyn Caerdydd, y rownd derfynol y tlws, a nhw sy'n cwrdd hefyd yn rownd gynderfynol Cwpan Cymru i'r merched. Cwpan Butte Energy. Bas ymlaen, Ferguson, nôl at Mehaseb. Ond dyma Price yn ei dwyni. Price yn edrych lan 2 o ran ddewis iddo fe. Anderson a Walters. Mae Anderson yn cydnabod y syniad. A fe soniodd rhywun, Sean, ynddo fe, am 1 o'r gloch bydde'r glaw yn cyrraedd. A ni'n clywed yn tywallt ar y gantri yma. Y gêm yn mynd yn ei flaen o'r cychwyn. Oedd yw ychydig o amheuaeth, ond a wneith i orffen, dyna'r cwestiwn. Os fydd hi'n bwrw fel hyn. Bas tu ôl i Ross White, ond mae'n hiro pawb. Mae'r ymodau yn mynd i fod yn ffactor nawr. Mae'n tywall y glaw. Oedd nhw'n sôn, 1 o'r gloch oedd e'n mynd i ddod mewn. Mae Derek yn iawn. Mae'n sicr wedi cyrraedd a fydd rhai chwarae i'r ymodau i ryw raddau. Ni bron hanner ffordd trwy'r hanner cynta, a mae'r gêm bron i gyd yn gyfan gwbl cael ei chwarae yn hanner y Bala. Dyn nhw ddim wedi ildio.
falle ar y gosa, i ni wedi dod at gol, Torrance yn gollwng y bêl, ond mi oedd yna drosedd, a falle y galwad yn amlawio yn erbyn Will Bell. Bas ymlaen gan y Bala! Yw Cameron Ferguson yn camu tuag ati, ond Fanning yn clirio. Gammond, pwysau ar Bell. Bell yn gwneud I swydd ac yn dros yr ystlys â hi. Anderson, troi'n gelfydd, mewn teg at Jenkins, a Jenkins ar peniad ar darged, oedd angen yr arbediad gan Torrance. Ond Ollie Anderson yn creu lle i'w hunan ar ei drod dde, un edrychiad lan yn gweld Jenkins yn rhydd, a peniad ar ôl... Ie, oedd y troiad yn un arbennig gan Anderson, a oedd ddim cweit digon o bwer ar y peniad, oedd angen I hwnna fod yn y gornel chwith. Williams ymlaen. Walters. Mae'n amlwcus fanna. Mendes i'r Bala. Mewn I drad Ferguson. Nôl at Mendes. Ond mae yna gam sefyll yn erbyn Lasana Mendes. A I ddeud y gwir, falle dyna'r chwarae gorau ni wedi gweld oddi wrth y Bala. Mendes a Ferguson yn cyfuno I greu lle. Petai e ddim wedi bod yn gam sefyll. Mi oedd Mahaseb yn y canol. A beth oedd Mendes yn ei well fyna, oedd yn edrych reit ar draws y llinell ôl. Felly, dim excuse fyna am fod yn camsefyll. A fel o ti'n gweud, Mike, dyna'r chwarae gorau dyn ni wedi gweld o Bala hyd hyn. Y cyr chwarae rhwng Ferguson a Mendes, oedd hi'n agos. Mae neb am y bêl yr ucha heddi gan Gammond, a dros yr ystlys â hi gan mae Mendes yn gofyn y swyn y siarad y fi de. Oedd e am yr alwad yn dod e. Bell sy'n clirio dros Bala, mae Haseb yn dod amdani, ond yn penio'n syth at Cian Jenkins. Ibrahim yn ceisio cuddio'r bêl, ond eto Llansawel sy'n ennill y bêl yn ôl, tro hwn Lee Owen. Owen ac Jenkins, tafliad arall I Lansawel, a chwarae prysur gan chwaraewyr ifanc Llansawel, Lee Owen a Cian Jenkins lawr y chwith yma. Cefnogwyr selog Llansawel sy'n codi cri yn yr eisteddle o Tanon I fan hyn ar Hen Heol. Anderson yn grif yn y dacl, bêl yn tasgu allan. Bala yn atal y gic gornel. Hands! Llansawel fwy cyfforddus yn ei meddiant na Bala hyd yn hyn, wrth I fi weid na, maen nhw'n rhoi bêl bant on. Mae Haseb ymlaen at Ferguson. Ferguson yn erbyn Fanning, ac o'r ddau wr ifanc. Fanning yn cael y gorau o bethau. Mendes chwilio am Haseb. Fuller yn syrthio ar y bêl, dim problem. Dim gol wythnos yn ôl i'r Bala. A mae goliau wedi bod yn broblem I dîm Steve Fisher. 11 mewn 12 gêm oddi cartre yn dweud y stori wrthoch chi. A I ddeud y gwir, Sean, mewn 5 munud ar hugen, dyn nhw ddim wedi cael ergyd am gol heddi. Dyn nhw heb creu rhyw lawer chwaith, Mike. Y gorau oedd y camsefyll gan Mendes, I fod yn onest. Cooper, pas ofalus I lwybr Louis Bates. Drwchwch ar y crysau coch yn y canol, 4 ohonyn nhw. Ferguson yn codi ucha. Ibrahim, ond eto, crysau coch yn ei amgylchynu fe, yn colli'r bêl, ond llithriad fanna gan Cian Jenkins roi cyfle i'r Bala I glirio.
Ond Ross White yn gwneud camgymeriad a mae dros yr eisteddle fan hyn o'n blaenau ni. Ie, mae Cian Jenkins, mae fe'n jyst yn ei swydd allweddol i Llansawel, jyst yn torri, unwaith mae Bala yn cael meddiant, mae fe yn y man ar lle, jyst i torri pethau lan o'r rhan ymosod y Bala. Angori pethau yn ganol ca. Digon amser gan Will Fuller. Fuller yn isiel, siŵr daw fyna oedd i fod mynd. Anderson yn cael y cyffyrddiad at Walters. Mae allan at Bates. Bates at Price. Price yn isiel ar draws y cwrt bach a mae allan am gic gornel. Ond symudiad addawol arall gan y tîm cartre. Popeth yn cychwyn. Oedd yn dilyn gwaith da Ollie Anderson. Ie, Bates i fi oedd yna gyfle falle yn ennill yr meddiant yn ganol caf fan hyn. Mae hwn yn bêl dda i Bates. Cyffyrddiad da, a mae fe mewn fan hyn i cymeryd i ergyd mlaen yn y marn ni, yn lle chwarae lawr yr asgell. Cyfle. Eto Cian Jenkins sydd ar draws i gymryd y gic gornel ar ei drod chwith bydd hwn yn cremanu. Mae'n mynd yn fyr at Louis Bates. Newid yr ongl at y postyn pellach lle mae Walters yn disgwyl. Oedd Price wedi mynd i'r llawr. Mae Walters yn gadael y bêl i redeg. Tafliad i'r tîm cartre. Williams mewn at Price. A'r momentum yn cael ei golli fanna, ond mae meddiant yn parhau gan y tîm cartre. Mae Fuller yn mynd yn hir at Walters. Walters yn penio lawr, ond mae yna gam sefyll, ond ni'n teimlo falle i fod e wedi mynd yn rhy gynnar. Oedd yna wthiad yn y cwrt Cosby ar Tom Price. Ie, gen i weld nawr, fe oedd yna chydig o wriad yn y cefn, ond sa'n credu bod hwnna'n gic o'r smotyn. Ddim mor amlwg ar y llaw... Na. Llawio. Mae lot yn digwydd yn y blwch yna pyn ti cymeryd cic gornel. Mae Nathan Burke yw capten y Bala, fe sy'n ceisio codi. Bechgyn y llyn. Ie, cadw yn y gêm o ddyneges. Cadw i fynd, cadw i ymledd. Fel ti'n gweud, Mike, mae belled bod hi'n ddi-sgôr. Ferguson yn ennill y peniad, dyma Mendes. Mendes nôl at Ibrahim. Ibrahim yn croesi. Mae Hasebo ar bediad gorau'r gêm gan Will Fuller a symudiad gorau'r gêm i'r Bala lawr yr asgell dde. Croesiad arbennig, peniad da gan mae Haseb a'r prif sgoriwr yn anffodus bod e ddim wedi sgorio. Fuller yn taflu hunan i'w dde ac yn arbed yn rhagorol. Wel, fe nyllodd e arbediad y tymor llynedd a oedd honna cystal a unrhyw beth welwn ni y tymor yma hefyd. Chwarae da gan y Bala lawr yr asgell dde yma, a mae'r peniad yn ei dda, mae fe'n cael pŵer lawr, mae'n anodd i'r gol geidwad, ond mae hwnna'n lawiad arbennig o dda gan Fuller. Wel, gwych gan y gol geidwad, ond syniad da gan mae Haseb prif sgoriwr y Bala hefyd i benio'r bêl lawr, a'r bêl yn tasgu oddi ar yr wyneb llithrig. Dyma Walters i Lansawel. White o dan bwysau. Mae'n penderfynu clirio dros yr yslis. Williams yn erbyn Ibrahim. Ond fe fydd y chwarae da yna a'r cyfle i Mahaseb yn codi hyder bechgyn y Bala. Mae rhaid dweud bod y newid yna, lle maen nhw wedi newid safle John Owen a Ross White wedi gweithio, ond maen nhw adon bwysau fan hyn. Ricky Lee Owen at Williams. Williams yn ergydion isiel, bêl yn tasgu allan. O, cyffyrddiad cynta gwych.
gan Cian Jenkins. Nôl at Fanning. Fanning yn clirio. Torrance yn galw. A'r croesiad yn rhy agos ato fe. Ie, mynd nôl at y syniad na bod y newid o ran safleoedd wedi gweithio o ran yr ymwelwyr? Ie, ti'n mynd am ddyn mwy na lai, no ti, yr hun siap, felly does dim esgus gan unrhyw chwaraewr ym rhoi cant a cant a gobeithio ro allan on top, fel maen nhw'n gweud, o rhan dy gêm bersonol yn erbyn y chwaraewr ti'n marco. Walters, chwarae da gan Walters, bêl dros ben Will Bell, syniad yn un dda. Walters, 8 gôl iddo fe, ond hefyd wedi creu 7 y tymor hwn. Mae'n cael ei dymor gorau yn yr Uwch Gynghrair Tom Walters. Mae wedi chwarae gyda Ruben Davies, mae wedi chwarae gyda Sam Snaith, ond partner effeithiol arall iddo fe heddi, Ollie Anderson, dim ond yn 19 oed. 4 gôl yn barod iddo fe. Bas yn ôl, rhoi pwysau ar Harry Dean, mae'n ofalus nôl at Torrance. Yn hwyr ar y gôl geidwad mae Anderson. Wel, oedd yn liged i ar y bêl. Sio Meredith bydd i gwyddo fanna. Wel, es i achos mae Anderson newydd roed i ysgwydd reit trwyddo Torrance yn y gôl, ond fydd e'n lwcus i bido cael cardyn melyn yn y marn i fan hyn. Ddim yn siŵr os oedd y camera wedi dal lan gyda yr hyn y digwyddodd, fe welwn ni nawr. Mae'n cario ymlaen yn ei rediad, ond mae fe'n esgeulus ofnadw yn y ffordd mae fe'n mynd mewn i'r gôl geidwad fyna. A mae fe wedi cael cardyn melyn. Cardyn melyn cynta'r gêm yn mynd i Ollie Anderson, y blaenwr ifanc. Mae'n gwlffin o chwaraewr Ollie Anderson dros i 6 troedfedd yn gyflym ac yn gryf ar y bêl. Pan ni'n siarad ar y ca, mae'n siarad mor feddal. Ti'n rhoi fe ar y ca, mae'n personoliaeth yn newid i gyd. Lly gwein al, lot o wobl nawr sy'n ar y Pêl-droed. Fel ti'n gweud, personoliaeth yn newid unwaith ti'n mynd dros y linell wen na. Felly bod Sio Meredith yn un ohonyn nhw, felly. Switch bach, da fi. Oedd yn... I credu bod angen hwnna fel chwaraewr yn oes e. Rhywbeth i taran i chi. Gamond o 2 chwaraewr Llansawel mynd am yr un bêl, a mae yna anaf i'r pen fan hyn, neu ochr y pen. Lle daw Fanning a Gamond gwrthdaro fanna, a mae Gamond yn edrych mewn pôn. Ie, ti'n iawn i gyd y chwaraewr, fi'n credu gath y ddoi ben yn dod at ei gilydd. Credu bydd e'n iawn. Wedi codi erbyn hyn. Ond hwn oedd y digwyddiad. Y ddoi gefnwr yn mynd am yr hun bêl. Diffyg cyfarthrebu. A Penelyn yn y diwedd oedd y boen. Mae'n od yn dweud, traffig un ffordd oedd hi yn y gêm, a wedyn cyfle gorau'r gêm yn dod i'r ymwelwyr. A dim ond un cyfle, fel fi wedi gweud, o'r cychwyn, y gôl gyntaf sy'n mynd i fod yn allweddol heddiw, Sion. A petai Mahaseb wedi cyfeirio'r bêl na heibio i Fuller, allu fod yn stori wahanol heddi. Ie, achos y cyfle orau i Llansawel, oedd y peniad na gan Jenkins, ond ddim yn creu lot o broblem. Cooper yn croesi, Bala'n clirio nôl gan Fanning, pwysau eto ar amddiffyn y Bala, dyn nhw ddim y tala. Dyma Anderson yn ei golli at Ricky Lee Owen, reit ar draws y cwrt bach. O Tom Walters yn llithro mewn ar y postyn pella. A ddim cweit dalai fel oedd e fod Ricky Lee Owen. Ond falle cyfle gorau y tîm cartre yn dod fanna, ac eto Anderson yn gwneud y gwaith caib a rhaw. Ie, Jenkins yn ennill y peniad, Anderson just y lay-off na, a ti'n disgwyl gwell gan Lee Owen. Bwrw'r targed o leia, achos fel efo'r amodau, unrhyw beth ar y llawr, mae'n anodd i'r gôl geidwad. Un gôl yn unig y tymor hwn i Ricky Lee Owen, yn erbyn pwy? Yn erbyn y Bala. Cyfle gwych fanna iddo fe sgorio'r ail, ond yn tynnu'r ergyd yna'n bwrw'r bêl mewn i'r llawr os rhywbeth. Gamond yn galw.
Eto pwysau ar Will Bell. Will Bell yn edrych o'i gwmpas yn llawer o ddewis. Walters at Williams. Williams yn croesi dda ar ei drod chwith. Bala'n clirio Walters. Wneud unrhyw le y tro a Burke yn gosod i dros yr yslis. Cyfnod da fan hyn i'r tîm cartre. Just dros 5 munud i ware tan yr hanner fydd Llansawel yn gobeithio am y gol agoriadol yna. I'll let you know, Rob. Ibrahim, chydig tu ôl i Ferguson. Gammond at Cooper. Cooper, cyn chwaraewr y Bari wrth gwrs, wedi ymuno o dinas Casnewydd o'r ail hain. Cooper yn dod amdani, wedi darllen symudiad y Bêl. Williams wedi bod yn effeithiol yng nghanol ca i Lansawel yn yr hanner cynta. Mae dyma fe unwaith eto ar ei drod chwith. Mae yna gyfuniad bach pert fan hyn gan Lansawel. Jack Fanning, Kieran Williams, Cian Jenkins, cydbwysedd o ran chwaraewyr trod chwith. Ia, dim newid yn tîm Llansawel, felly maen nhw'n gyfarwydd ei gilydd, gyfarwydd ar system fel o ti'n sôn, Mike. Wel, wrth i ni agosau at hanner amser, Sean edrych ar Andy Dyer pen pella a Steve Fisher. Pwy ti'n meddwl bydd yr ypisa o'r ddau os eith y sgôr aros yn peth? Neu pwy yw'r glypa. O'r ddoi fel drown rat, fel maen nhw'n gweud. Na, fi credu Llansawel sydd wedi cael gorau o'r meddiant, gorau o'r hanner cyntaf yn sicr. Ddim yn creu digon o clear-cut chances fel maen nhw'n gweud, ond fi creu Andy Dyer allan o'r ddoi y ffordd o'r fydd y hapusa. Y Bala, wrth gwrs, wedi newid y system a wedi gwella oherwydd hynny, ond Andy Dyer fi'n credu bydd yn fwy hapus ar yr egwyl. Eto Kieran Williams yn cyrraedd y Bêl gyntaf ac yn rhoi pwysau Ross White. White a drosedd yn erbyn Ollie Anderson. Braidd yn hall falle, Sean? O, ddim lot yn honna yn y marn ni. Wrth ysgwydd oedd hi. Anderson, o'n i'n meddwl, tipyn cryfach. Na'r amddiffynwr, fe welwn ni fan hyn. Mae fe'n gloiach hefyd, dwi'n meddwl. A mae'r amddiffynwr wedi mynd lawr yn rhy hawdd a Anderson ddim yn hapus o hwnna. Ross White, braidd yn ffodus fanna. Wedi cael yn ei ail gyfnod gyda y Bala. Wedi ennill cwpan Nathaniel MG gyda'r Bala yn 2023. Mae wedi bod yn dymor anodd i fechgyn y llyn. Owen yn uchel i'r awyr. Y frwydr eto yng nghanol ca yn cael ei hennill gan Lansawel. Dyma Ricky Lee Owen. Bydd y Bêl yn tasgu heibo i Harry Dean a dim llawer o ddewis gan yr amddiffynwr ond roedd hi dros yr yslis. Lansawel yn gorffen yr hanner yn gryf. Wedi llwy reoli meddiant yn yr hanner cynta, ond efallai cyfle gore wedi syrthio i Hussein Mehaseb, prif sgoriwr y Bala, i beniad e'n cael ei harbed yn wych gan Fuller. Your blind's clear. Yeah, I got them 3 and 20. Di-sgôr yma ar Hen Heol. Walters, cuddio'r Bêl. Creu lle i'w hunan, croesiad da, peniad gan Anderson. A cyfuniad yna o Walters ac Anderson eto. Bron yn creu'r gol agoriadol. Gwaith gwych gan Walters ar ei drod chwith yn reoli'n gyntaf ac yna'n troi. Anderson penio heibo postyn. Walters yn un arbennig o dda, yn ennill y Bêl yn y lle cyntaf, ond mae hwnna yn groesiad arbennig o dda. Fydd Anderson yn siomedig bod e heb bwrw'r targed o'r leia. Cyfle da ar ddiwedd y hanner cyntaf. Eto fe yw Anderson o ran i daldra hefyd yn ennill y peniad o flaen amddiffynwyr y Bala.
Come on in, tempo. Fuller yn clirio. Mae hwnna'n bas dda, dwi'n siŵr dyma na oedd i fod mynd. Cian Jenkins at Walters, ond Digba yn ennill y dacl. Dyma mehaseb, a prin i ni wedi gweld y prif sgoriwr. A mae wedi aros ar lawr, a na fy'r pen ni'n chwarae ymlaen. Rob Jenkins yn edrych ac yn anwybyddu fe. Bale yn tasgu oddi ar Harry Dean, fydd hi'n gic gornel. I ni mewn yn ddwfwn i'r 5 munud ola. Ever did one. Then I got back post. Ddwy funud i chwarae yn yr hanner cynta yma. Llansawel dim, y Bala dim. Gêm allweddol yng ngwaelodion Uwch Gynghrair Cymru. Y gôl allweddol gynta. Mor bwysig. Cian Jenkins mewn! A Joel Torrance yn nunlle ar cyffyrddiad ola gan chwaraewr y Bala, felly cic gornel arall. Ond Torrance, sydd fel arfer mor hyderus yn dod amdani, oedd yn nunlle fanna, Sion? Ie, yr ymodau hefyd. Trio cael llaw cryf ati, ond fel ti'n gweud, no man's land. Cyfle arall i Llansawel. Tom Price o'r chwyth yn uchel i'r awyr. Peniad da fanna. Yn ildio. Cic gornel arall. Ond Ross White yn penio dros trawst i hunan. Mae Rob Jenkins yn galw 2 chwaraewr ar draws fan hyn. Ferguson ac Anderson. 2 o'r chwaraewr y fanca ar y ca. Anderson gofio bod yn ofalus. Mae'r Gerdyn Melin. Gollen nhw Sam Snaith i Gerdyn Coch wythnos yn ôl. Price. Hongian y ber i fyny. Pwysau ar Torrance. Mae'n dyrnu'n llwyddiannus y tro hwn. Nôl gan Williams. O, arbediad rhagorol. Walters, y sodliad gan Jack Fanning. A Torrance yn neud yn wirthiol. Wel, ergyd trod chwyth rymus gan Kieran Williams yn tasgu oddi ar yr wyneb. Torrance yn gwneud yn gampus. Sodliad Fanning, arbediad arall da gan gôl-geidwad y Bala. Oedd hi yn ergyd arbennig o dda. Ddiardar, mae hwnna yn arbediad arbennig o dda hefyd gan Torrance yn y gôl. Wel, sonio ni bod Fuller a Torrance yn holl bresennol, a mae'r tystiolaeth hanner cynta ma'n dangos pam. Dyma Price. Price yn ceisio croesi a gergydion yr un symudiad fanna. Eto Torrance yn y fan a'r lle. Wel, cyfle ar ôl cyfle i Llansawel. Maen nhw'n curo ar y drws. Ond fel o ti'n sôn, Mike Torrance yn holl brofiadol. Hon oedd y cyfle diwetha. Neud yn dda, jyst yn sefyll ar ei bostyn cyntaf fe. Cyfle hwyr fan hyn. Munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 3/4 awr. Ni wedi gorfod aros yn hir am gyfleoedd clir. Ond un yma haseb i'r Bala a Kieran Williams, ond gwaith gwych gan y 2 gôl-geidwad. Owen a Walters yn cyfuno. Lawr yr asgell dde, tacl bwysig gan y capten Burke. Os na amser am un ymosodiad arall gan y tîm cartre. Louis Bates ar tafliad. Cooper yn casglu. Chwiban ola, Rob Jenkins o hanner digon diddorol, ond dim goliau yma ar Hen Heol, ond cyfleoedd da i'r 2 dîm. Llansawel yn rheoli'r meddiant, ond Bala yn creu y cyfle cynta. Mendes yn croesi, mae haseb yn penio lawr. Arbediad rhagorol gan Fuller, ac yna jyst cyn yr hanner, yr ergyd gan Kieran Williams. A'r arbediad yn un rhagorol gan Torrance. Mae yna ar yr hanner yma ar Hen Heol. Llansawel dim, y Bala dim. A fe gewn ni mewn yr uchafbwyntiau o gemau neithiwr Llanelli yn Elbyn Hwlffordd. Rhys y capten yn clirio'n uchel.
Mae Cronin yn syrthio, ond does ddim trosedd yn ôl y dyfarnwr. A mae'r gwiriad i lwybr Dan Hawkins yn ffodus. Mae dal yn o'i Hawkins ar yr ail gynnig. Pennock yn arbed unwaith, ddwywaith. 2 gynnig ar ei 2 droed gan Hawkins. Pennock yn arbed y 2. Mae yna frwydro tair yng nghanol cae. Humphries yn dod â hi. Amon, cyffyrddiad dyheig i Shepherd. Walters. Hawkins ymlaen i Amon. Dyma chi gyfle i Hwlffordd! A mae'n cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Sean Cronin. Symudiad o'r safon ucha. Amon i ergyd heibio'r golwr, ond Cronin yn gwneud y gwaith caib ar haw. Amser gan Rhys i fesur i bas, ac am amser hefyd i Hawkins droi. Corey Shepherd. Rhy agos at y golwr. Alex Pennock yn erbyn tîm i da. Tony wrth gwrs, rheolwr Hwlffordd. Rhys, y gig hir lawr cae. Walters i fyny amdani ar flic. Mae Hawkins drwodd! Hawkins dros y bar! A mae'n gwybod y dylai fe wneud yn well. Hwlffordd ddim yn gofod gwneud llawer i dorri'n glir, ond Cronin falle jyst yn gwneud digon. Cyfle i Lanelli ymosod. Dyma Gibbings. Nildio'r meddiant. McCarthy. Gwneud yn wych. Nawr y bas ymlaen i Amon. Amon yn croesi, a mae Hawkins ar y postyn pella, a mae Hwlffordd yn haeddiannol ar y blaen. Os yw Llanelli'n colli heno, maen nhw'n syrthio, ac maen nhw ar ei hôl i. Llanelli dim, Hwlffordd 1. Rhys yn sgubo yn effeithiol Hawkins. Mae Walters yno, mae Amon yno. Shepherd ar bas i Amon, mae'r llima'n di chodi, wnaeth hon ddim cyfri. Mae'n go agos, ond Amon yn cam sefyll. Mae'n parhau yn 1-0 i'r adargleision yn y crysagwynion. Yn erbyn Hwlffordd, anilliodd Llanelli i 2 gêm diwetha. 1 yn y gwpan, 1 yn y Gynghrair. Felly mae'n obeth o hyd i'r tîm cartre wrth i Danny Williams ddangos i dryciau lawr yr asgell dde. Croesiad at y canol. Mae'n cyrraedd y capten, Joe Hopkins. Mae ergyd ymhell heibio'r nod. Tristan Jenkins yr eilydd. Yn gwarchod y bêl yn dda. Power. Lloyd yn codi ag yn argydio, mae'n taro'r targed o leia. Mae rhaid i Lanelli sgorio o leia 2 o sgoi'r cwimp. O leia oedd hon ar y nod. Not ar geg hir lawr cae. Mae'n amddiffynwr neu smondach o honna. Mae Hawkins drwodd! A Pennock yn achub Llanelli. Dyw amddiffyn Llanelli ddim wedi cyrraedd y safon angenrheidiol heno, a fe dyle Hawkins di cael ei ail. Jenkins. Yn colli'r meddiant. Amon. Dyw e ddim yn cam sefyll. Mae'r golwr wedi dod oddi ar y linell. Amon y gwiriad. Mae Baker yno i'w chlirio hi. Fe ddaeth Pennock mor bell allan. Fe allai'r gwiriad na di mynd i rywle. Dwy funud sy'n weddill. O Hwlffordd yn dod eto. Amon yn gry. Amon yn ergydio. Pennock yn arbed. A cyffyrddiad rhagorol i ddwyn y bêl dan drwy'n Hawkins. 2 funud sy'n weddill, ond Pennock rhoi popeth i'r achos. Walters, y gwiriad. A dyna ni, mae'r hyn sydd wedi bod yn amlwg ers wythnosau bellach yn swyddogol. Mae Llanelli wedi syrthio o Uwch Gynghrair Cymru ar ôl ennill dyrchafiad y tymor diwetha. Maen nhw'n dychwelyd yn syth i Gynghrair y De. Fel medde'r hen ystrydeb, di'r tabl ddim yn dweud celwydd, a gyda mo 9 pwynt o 6 gêm yr hugen, maen nhw'n syrthio cyn diwedd Chefror. Mae noson drist ar Bergsteb yn Heath. Y sgôr terfynol, Llanelli dim, Hwlffordd 1. Croeso i sesiwn yma fe tîm Power Chair Clwb Pêl-droed Wrexham. Y nod heno di rhoi cyfleoedd i plant a pobl ifanc ac oedolion hefyd i cymrychioli y clwb. Tymor yma am y tro cyntaf, dyn ni'n chwarae yn Cyngrair Llanfathol. Mae tîm wedi gwneud yn arbennig yn y Cyngrair ers dod mewn blwyddyn yma. Erbyn hyn mae gen i 17 yn y tîm. Yn diweddar dyn ni wedi ennill yn erbyn Man City. Rwy'n arbennig i gweld gwynebau y chwaraewr ar y chwiban ola. Caio, chdi ydi
goeden y tîm yma. Deitha fi pa mor bwysig ydy bod yn rhan o hyn? Mae'n pwysig mae'n gael ni mynd allan mwy a wneud pethau efo pobl sy'n gwybod beth da ni'n mynd drwy, so mae'n gael ni mwy o cymuned. Mae'n rili di wneud fi connectio efo mwy o pobl sy'n lyfio ffwtbol a wheelchair ffwtbol hefyd. Mae pob yn wytio amdano dy Gwener. Mae pob yn sôn amdano Gwener, a even drwy'r wsos, yr unig peth ni'n sôn amdano ydy dy Gwener. Gathon ni y gadeilau newydd yma jyst cyn dolyg. Mae di wneud gwahaniaeth mawr, ac yn y gadeilau hen, oeddwn ni'n driblo a jyst symud y pêl-droed, ond yn ein ti'n gallu pasio fo'n fast, which ydy'r ffordd iawn i chwarae'r gêm. Yeah, the new chair's been a game changer. The only way I can describe it is going from playing with a leather football to playing with a new modern one. It totally changes the game for them. But the speed means that they can pass and shoot much better. They can get in positions quicker. It's a very technical game in terms of you can't have two players on the same team tackling one player in a certain radius. So being able to move out that radius quickly is really important. Otherwise, the referee's decision is always going to be you're having a 2v1 and it's a foul on the other player. Heb y foundation o'r clwb a'r support o'r clwb hefyd, fysa hyn ddim yn bod yn posib. Athyn nhw'n ffeindio'r sponsor i helpu ni gael y gadeilau newydd yma. Morgan, rho syniad i mi be mae fod yn rhan o hyn yn golygu i ti? Mae'n golygu fo, mae'n bwysig bod rhan tîm. Mae'n gael fi ac yn nhw tîm. Mae'n gael fi i dylsweithio. Ti di cefnogi'r clwb ers blynyddoedd hefyd yn do? Do, cyn I fod a wain dod mewn gwirionol nos bawb yn y glaw gel newydd gyda'i fi o bobl yn gefnogi. Wan, mae'n llawn bydde beth mamw bydde fi'n gallu chwarae ffwtbol. Chwarae teg I glwb a disability officer o setio o'n I fyny. Nid pawb sy'n gallu dweud bod nhw wedi sgorio gol yn erbyn Man City, ond mi wyt ti wedi yn do? Do, ond mae'n angen gol o halfway line. So ti'n atgorio'r winning goal o'r halfway line? Do. Dwi wedi gweld chdi heno yn chwarae yn y gol, so ti'n amlwg yn aml glentog yn y gamp yma hefyd? Wel, yn bod am hynny. Ti'n rhy modest. Mae'r bathodyn na rwan, bathodyn Wrecsam, yn un sydd yn enwog dros y byd I gyd, yn dydi? Be mae o'n olygu I fod yn cynrychioli'r clwb? Mae'n golygu bod ni'n representio Cymru a bod ni'n representio ffwtbol yn Cymru. Mae pob yn gwybod amdan hyn a mae pob yn dysgu mwy a mwy bob wsos really, amdan y clwb yn representio bobl yn abal hefyd. So mae'n really pwysio yr envelop really, I bob dim yn rownd y byd I gyd, so mae'n really da. The Football Association of Wales have got a huge support structure for people wanting to set up clubs like this. The players are out there, they're just looking for a club, be that club. We are Bellevue Football Club. We're Wales' first award-winning league-registered multi-ethnic and inclusion-specific football club. The reason why Bellevue was founded was to provide football opportunities to anyone who's experienced barriers accessing the sport. We've had 40 different nationalities wear the badge, you know, asylum seekers and refugees from like Eritrea and Ethiopia, South Sudan, places like that. Economic migrants as well, like Tiago, one of our founding members, he moved here from Portugal for work. It is a melting pot, this whole area, where you get so many different people from so many different backgrounds. We've got people with mental health issues, people with learning difficulties. The thing that makes us unique is the fact that we don't ignore what's different about each other in order to celebrate what we've got in common. Começou há 10 anos atrás, começamos muita gente a envolver-se, criamos esta equipa, por ter muita gente. Não sabíamos que ia durar tanto tempo, mas estamos muito orgulhosos de ter continuado assim e esperamos que dure ainda mais.
Sim, eu recomendo o Bellevue a toda a gente porque, como eu disse, somos uma família, tens a oportunidade de jogar para outros países, para outros clubes. É diferente, é uma coisa diferente. Football for all should just be a mantra of every football club in the world, but quite simply it's not, because football is competitive. Once you get the competitive element of the sport, that's when you start seeing people that do face the barriers coming into the sport. You know, we've got lads here who are 20, 21 years old, they've never played for a football club in their life. What we do here is we'll take the time to actually take that player and try and bring them onto the same development curve as everyone else. So it's putting that individual player focus to make sure that everyone who comes here has the opportunity to have accessible football, regardless of results. This is my second year in Wrexham. I started training with the Bellevue. I think it was in the winter, last year. The club is just like our family. Yeah, we do everything on the beach, outside the beach. Whenever we lose together. Whenever we win together. What football can do is be a cultural exchange. The first language at Bellevue is kicking a ball. So when we're in this situation and we are all kicking a ball, why don't we learn more from each other? I can learn more about the world on this little patch of grass than I can on the back of an aeroplane. Dwi'n meddwl yn lleol, mae pobl yn gwybod ni fel yr ail clwb yn Wrexham, yn amlwg Wrexham Football Club, nhw di'r clwb fwyaf, mae pobl yn gwybod lot amdan Bellevue oherwydd y gwaith da ni'n gwneud yn y cymuned a croeso da ni'n rhoi bobl. Da ni'n rhoi siawns i chwarae pêl-droed i pobl hwyrach fas nhw ddim yn cael y siawns i wneud heb clwb fel Bellevue bodoli rili. Yn y trach na bod ar ben ei hun, maen nhw'n dod fan a chwarae pêl-droed, ddim yn stuck indoors ar social media ac mae'n gwych i iechyd y meddwl just bod allan. Dwi'n gwybod fy hun bod ni'n mynd trwy amser drwg a wy'n just cael y siawns i chwarae pêl-droed gyda pobl yn helpu cymaint. Nid just o ran iechyd, ond o ran iechyd y meddwl massive. Sam, you're secretary here at Bellevue, you know, maybe a mile or so down the road here, there is another little football club, isn't there? There is, yes. That has some American and Canadian investment involved. But actually, that rings true here as well, doesn't it? It certainly does. We've got our own American investor. He met sheep on a tour around Wrexham about the history of Wrexham and its Welsh football. He got talking to sheep and then he came to watch one of our games. From there he just kind of fell in love with the club and the ethos, and he's now been sponsoring our men's team for 2 seasons. Every time he comes to see Wrexham he makes an effort to come and see at least one of our teams play, so he's just really invested in the club and it's really nice. If someone had told me 10 years ago that we were going to be in a situation we're in now, I would have laughed in their face. It's not easy, it's hard work running a club, you know, I know myself. Being in the position we're in now, it's worth it every single day. The community we built, it's amazing. The Football Association of Wales have got a huge support structure for people wanting to set up clubs like this. The players are out there, they're just looking for a club, be that club. Yes, Y croeso nôl I Hen Heol, Llansawel, dim y Bala, dim ar hanner amser, ond un newid i'r Bala hanner amser. Mae Lasana Mendes ddim wedi dod allan, a mae Dominic McGivern yn gwisgo rhif 6 wedi dod i'r cag. McGivern wedi sgorio yn erbyn Llansawel yn gynharach yn y tymor ar faes tegid pan nath I orffen yn 2-1.
Siôn Meredith, beth gath i ddweud yn yr ystafelloedd newydd na? Wel, efo'r newid na, ni jyst yn meddwl falle bod Mendes ddim yn mynd nôl a traco Jenkins fel ôl ysgellwr, felly newid yn y personel y Bala, jyst falle i achub yr hediad yma Jenkins a Bates yn neud. Mae John Owen fel sy'n fi hefyd, mae fe wedi mynd i chwarae lawr yr asgell dde yna i'r Bala, felly newidiadau di So mae John Owen wedi cychwyn fel chwarae yn y cefn, fel cefnwr, wedi mynd mewn i ganol ca, a nawr mae'n chwarae fel asgellwr. Yn araf deg, mae'n mynd ôl i safle. Odi. Dyn ni fel arfer yn gweld John Owen yn chwarae, yn rhyd y blynyddoedd. Walters yn helpu'r Bêl mlaen, a dyma'r gŵr i hunan. John Owen mlaen tuag at Ferguson, cyffyrddiad cyntaf, llac tro hwn. Bêl yn rhydd, Will Bell yn uchel i'r awyr tuag at Mehaseb. Y frwydr canol ca mor bwysig, oedd Llansawel yn ennill popeth, a dyna chi esiampl ohono fe, yr ail bêl yn cael ei hennill gan Walters. Maen nhw'n gweithio'r bêl allan at Williams. Fe sy'n clirio, oedd Walters yn dod amdani, ond wneud unrhyw le tro. A dyma Llansawel yn cychwyn ar y droed flan. Y glaw yn parhau i bentyrru lawr yma ar Hen Heol mewn gêm hynod o bwysig yn y 6 isa. 5 pwynt yn gwahanu'r tîmoedd ar ddechrau'r prynhawn. Crydd yn mynd o blaid Lansawel. Cael ei ildio gan Dom McGivern yr eilydd. Trosydd yn cael ei roi rhy agos fel amddiffyn nhw'r Owen yn mynd lawr i gael crydd cynnar i'r tîm cartre. Hwn yn gyfle da i daflu'r bêl mewn i'r cwrt cosbi. Cian Jenkins ar ei drod chwith. Cooper, Gammond, Fanning i gyd lan o'r cefn. Mewn mae'n dod, arpeniad gan Gammond, ond dros y traws, yn methu cyfeirio'r bêl ar darget. Dwi'n meddwl Lee Owen oedd ar peniad yn y diwedd, gen i weld yn y funud, ond oedd hi'n croesiad o safon. Rhif 12, Lee Owen yn cael ei bennu'r ti, ond eto cyfle da i Llansawel. Bwrw'r targed o leia dylen nhw fod wneud gyda'r cyfleon hyn. Torrance nath arbed mor dda ar ddiwedd yr hanner, lawr ca. Ail bêl tro hwn yn mynd o blaid y Bala. Ibrahim, ond gwthiad yng nghefn Cian Jenkins. Crydd i'r tîm cartre. Ddim penderfyniad hawdd i'r dyrfarnwr yn y diwedd. Eto'n rhy agos fel amddiffynwr. Gwthiad lleia yn y cefen a crydd hawdd. Ond mae'n tywallt y glaw ma nawr. Ni'n clywed y Ar y teg, mae'r maes wedi sefyll lan yn arbennig o'n dda. Ti'n iawn. Dyn ni'n yn gweld ar i'r bêl fod yn weddol fywiog ar yr wyneb. Dyw'r dŵr eto ddim yn aros ar yr wyneb ac yn atal y bêl i symud o A i B. Tafliad pen pella te i'r tîm cartre. Jenkins a hi. Ricky Lee Owen, Tom Walters i gyd yn gwneud i symudiadau. Kieran Williams yn gweithio'r bêl allan at Price. Price yn ceisio ei lledu ddi. Mae Haseb yn gwneud y gwaith amddiffynol. A gwaith da gan Cooper. Cadw'r meddiant, cadw'r symudiad i fynd. Fanning. Fanning mewn i drad Lici. Lee Owen. Walters. Walters yn troi, ond hwnna'n gyfle da, oedd y symudiad yn adeiladu'n bert. Yna beth yn union o'n i'n mynd i weid, o hon yn heiddi gol. Oedd hi'n symudiad y safon, y cyd chwarae, Lee Owen yn dod yn ddwfn, jyst i pigo lan yn y poced yna'n rhif 10. Mae'n nid unig y glaw sy'n taro'r gantri, ond mae'r bêl sawl un wedi mynd dros ben yr eisteddle. O'n cwmpas ni y prynhawn yma.
Fanning, mae Cian Jenkins ar gael. Anderson yn dod yn fyr yn troi, wel oedd e'n troi mewn I drwbl, a mae'r drosedd yn erbyn Burke, y capten, cerdyn melyn syth I Burke. Ond o'n i'n meddwl bod Anderson wedi llithro yna. Na, ti'n iawn, troi mewn I drwbl nath ond Burke jyst yn mynd trwyddo fe fo wel yn fan hyn. Mae'r cyffyrddiad yn mynd mewn I chwarae Burke, gan bod y maes mor llithrig, Burke yn gadael I farc. Mae o sonio ni ar y cychwyn pa mor bwysig yw'r gol gynta. Croesiad tu hwnt I bawb, a mae'n mynd I fod yn gigol i'r Bala. Sonies I wrth Steve Fisher, Sean, cyn y gêm, o'n i'n gofyn iddo fe, ydy hon yn gêm, a must not lose gêm. A oedd e'n gweud oedd rhaid i'r... hwn oedd y cyfle, o torri ar draws I fyna, mae gan Anderson I fi sef wedi ymroed am I rediad y fyna. Oedd yna gyfle falle gael blaen trod ydi. Sôn am Steve Fisher cyn y gêm, gofyn iddo fe, oedd hon yn gêm na lle I dîmau fforddio colli. A oedd e'n gytuno. Achos mae'r gemau'n rhedeg allan, 6 gêm ar ôl heddi, fydd ar ôl, gemau allweddol pob wythnos, mae ganddyn nhw Llanelli wythnos nesaf gartre, Flint oddi cartre, ac yna Hwlffordd. A fe fydd uchafbwyntiau Uwch Gynghrair Cymru ar gorau o rownd derfynol plws yr adran y merched nos lun am 5 munud ar 20 I 10 ar S4C. Gan gynnwys y 2 gêm sydd eisoes wedi cael ei chwarae. Buddigoliaeth fy'r Seintiau, gartre yn ebyn Carnarfon, a Hwlffordd yn curo Llanelli a'r Bagsteb yn Heath, a bydd Llanelli nôl yn yr ail haen y tymor nesaf. Walters I Lansawel yn penio ymlaen at Ricky Lee Owen, mae wedi gwneud yn dda. Mae Louis Bates ar gael, dyma Bates. Bates yn tynnu'r bêl yn ôl at Price, Price yn creu lle i'w hunan nôl at Bates. Bates yn hongian y bêl I fyny tuag at Walters. Mae ar darget, yma Torrance yn cael amser I ddal y bêl ac I ryddhau yn gynnar. Pwysau ar Cooper a Gammond, ond y bêl yn tasgu bant. Ond gwaith da fanna gan Lansawel I greu lle a chyfle I Walters. Fel ti'n gweud, cyd chwarae da lawr yr asgell lle yma. Mae'r coesad yn I dda, mae'n jyst yn hango na. Felly mae'n anodd I Walters cael unrhyw fath o bwer ar y peniad. Will Fuller, nath arbed mor dda o beniad mehaseb yn gynharach yn y gêm. 5 llechen lan iddo fe, 7 I Torrance. Walters eto ymlaen, pwysau ar Ross White, mae'n troi ac yn gosod y bêl dros yr ystlys. Y ddau dîm os rhywbeth yn mynd yn uniongyrchol fan hyn I geisio rhoi pwysau ar y naill am ddiffyn ar llall. 5 pwynt o fwlch rhwng y ddau dîm. Andy Dyer, o'ch chi'n gallu gweld oddi wrtho fe cyn y gêm yn ysu am fuddigoliaeth heddiw. I ryddhau y pwysau, really. Ibrahim gadael y bêl I redeg, bêl yn cael ei gosod at Walters. Hanner cyfle fanna a mehaseb yn clirio. Cooper sy'n dod ar draws. Cooper ar y cyffyrddiad cyntaf, pwysau nôl ar amddiffyn y Bala. Eto, yr ail bêl yn cael ei hennill yng nghanol ca gan Lansawel. Price at Gammond, allan at Jenkins. Jenkins yn erbyn John Owen, fel oedd hi ar gychwyn y gêm. Gammond sy'n croesi ar ei drod dde tuag at Anderson. Bêl yn rhydd. Walters! O, bollten arall gan Tom Walters. Y bêl yn rhydd ac ar ei drod chwith nodweddiadol. 9fed gôl y tymor I Tom Walters. Fe sonion yn gynharach yn y prynhawn pa mor bwysig fydd y gôl agoriadol. Mae wedi dod, mae o blaid Llansawel, nhw sy ar y blaen. Llansawel 1, y Bala dim, Walters eto. Wel, taran o ergyd gan Walters. Cadw I ben dros y bêl, dyna'r gyfrinach fan hyn. Y pŵer yn curo Torrance yn y gôl. Mae honna yn streic o safon.
gan yr ymysodwr. A fe sonio ni bod Tom Walters yn profi I dymor mwyaf llwyddiannus yn yr Uwch Gynghrair. Mae wedi cael sawl partner yn ystod y tymor, gan gynnwys Ruben Davies sy'n allan gyda ganaf, Sam Snaith sydd wedi wahardd. Ond mae Walters wedi parhau a'i waith campus, 9 gôl ac yn creu 7 arall. Mae e wir yn allweddol I lwyddiant Llansawel y tymor hwn. Y bêl na'n cael ei ailgylchu, Sean, gan Tom Price allan â Gammond ac yna'r croesiad. Pa mor bwysig yw e yng nghanol ca, rhwng Kieran Williams a Tom Price, nhw sydd wedi dominyddu Bala. Ie, fe sonio yn y hanner cyntaf, ennill yr ail bêl, dyna'r gwahaniaeth rhwng y ddoi dîm I ryw raddau. Canol ca Llansawel, yn sicr yn well na'r Bala yn ennill y pel I hynny, a wedyn y creu y platfform fel petai i'r chwaraewyr, i'r asgellwyr, Bates a Jenkins. Ferguson. Ac Ibrahim ymlaen. Bydd e'n ddiddorol nawr I weld ymateb y Bala fan hyn. Bydd rhaid nhw fynd yn fwy ymosodol. Digwyddodd yr un peth yn Hwlffordd nos Wener diwetha yn ildio y gôl gyntaf. Ond yn yr ail hanner oedd y pennau wedi mynd lawr. A mae'r hyder erbyn hyn yn llifo trwy dîm Andy Dyer. Ibrahim trwy'r coesau ymlaen at McGivern. Ond gormod ar honna a mae drwodd at Fuller. Pan I ti yn cymharu Tom Walters ar dan, Anderson wedi dod I mewn i'r tîm 4 gôl gan y gŵr ifanc ac yna mae gyda ti mahaseb o 7 gôl. A mwy na lai dyna fe. Mae Ferguson wedi cychwyn I gyfnod gyda y Bala yn dda. Ond mae'r goliau fel petai nhw wedi sychu lan. Gofio di Llansawel yn edrych am yr ail gôl na, jyst I creu y bwlch na, neu'n sicr o'r tryffwynt. Ond fel y ti sôn, mae fel anni'r Bala nawr. Be mae nhw'n mynd I wneud I newid y gêm, newid y system. Un neu ddoi yn cynnesu lan ar y fainc. Walters at Bates, Bates sy'n gwneud yn dda I gadw'r bêl ar dir y byw. Frwydr amdani. Yn llithro mewn. Oedd Harry Dean. Tafliad fyddi I Lansawel. Llais Luke Cooper. Gŵr profiadol yn y cefn wrth ochr Alex Gammond cyn gapten ar y Bari. Llais cryf. Sylwebaeth yn hwyrol gan Cooper yn rafwch y chwarae, slowo pethau lawr. Pen profiadol yn y cefn, Sean. Mae'n cyfnod eitha aniben y chwarae lawr yr asgell ddim. Mae hefyd o'n, fydd Llansawel fel ti sôn, ddim yn becsio'r ar y lawer. Wrth i'r Bala, maen nhw'n edrych I neud newidiadau. Sy'n ni'n meddwl yn y munudau nesaf. Wrth edrych draw i'r fainc, mae yna ddau yn disgwyl dod i'r ca. Mae'n rhaid iddyn nhw fynd yn ymosodol a fe fydd yr eilyddio yn cymryd lle nawr. Wel, fi'n syni ar hyn, mae haseb yn gadael. John Owen fel mae'n debyg hefyd. So mae haseb a John Owen yn gadael. A Tarashenko yn dod i'r ca. A Connor Evans.
Connor Evans ar fenthyg o Gaernarfon, felly newid personnel o ran yr ymwelwyr sydd angen gol, ond Llansawel sy'n ymosod, a dyma Bates yn curo i ddyn, dyma Tarasenko i gyffyrddiad cyntaf, ymlaen yn chwilio am Ferguson sy'n lladd y bêl. Mae'n gyfle i droi yn fanna, mae'n bwydo Ibrahim, ond Ibrahim yn dangos gormod ohoni i Gammond, a mae Gammond yn synhwyrol yn dod o hyd i Jenkins sy'n bwydo'r bêl lawr y sianel at Anderson. Anderson eto mor gryf, ond drychwch pwy sy'n ennill yr ail bêl na. Price eto. Nid y bas orau ganddo fe. Pwysau ar Ross White. A mae'r White yn ildio. Tafliad pen pella. Ond y darn yna o chwarae jyst yn dangos eto pa mor allweddol yw Tom Price yng nghanol. Price hefyd, a Cooper, y capten. Defnyddio i brofiad, jyst yn angori pethau yn y cefn i Llansawel. A nawr sefyllfa da arall yno, mae Cooper yn mynd mlaen hefyd, y capten. Tafliad hir, Connor Evans yn clirio, eto Price sydd yno. Mae Gyfer yn ildio meddiant, Price yn edrych i groesi a tafliad arall pen pella. O ti'n sôn y ti'r ymateb gan Bala wedi mynd ar ei hôl i, ond os rhywbeth mwy o bwysau gan Lansawel i wedi bod. Llif y chwarae'r union yr un peth yn yw, Mike. Llansawel, bydden nhw ddim yn hapus gadael Bala nôl yn y gemyn. Bêl yn adlamu Walters oedd y gosati. Croesiad isiel, Bêl yn rhydd, Burke y capten yn clirio. A mae'n dod o hyd i Ferguson. Ferguson yn cael ei ben lan ac ar ei drod chwith yn taro'r blaen tuag at Tarasenko. Ond Luke Cooper yn y fan ar lle wedi darllen y bas yn wych. Eto, Llansawel sy'n ennill yr ail bêl. Walters yn bwydo Bates. Dim ond Anderson sydd yn y canol. Dim Anderson yn dod amdani ac yn acrobataidd oedd hi. Dwi ddim ar darget, ond oedd e'n hedfan trwy'r awyr. Croesiad Bates. Drychwch pa mor acrobataidd oedd Ollie Anderson gyda'r cyfle yna. Ie, acrobataidd yn siŵr. Bates ar croesiad o wedyn, jyst yn trial creu yr anhygol, so honna wedi mynd mewn mi fyddai'n anhygol. Dyn ni'n gweld yn sgorio goliath o tebyg. O sgorio dde dros 40 o goliau i tîm yr Academy y tymor diwetha. Wedi gorfod aros i dro o ran dod mewn i'r tîm cynta. Ond wedi cymryd i gyfle yn absenoldeb Ruben Davies a Sam Snaith. Dyma'r Bala yn ymosod. Ibrahim, croesiad gan Burke, peniad allan gan Cooper, a drychwch pwy sy'n gynta Walters, a maen nhw'n cychwyn ymosodiad arall, y bas hir ymlaen. Mor barod i rediadau y gŵr ifanc, 19 oed. Ollie Anderson yn croesi. Gofod e aros yn credu hir fan'na, achos neb yn y blwch, a fe credu bod ei rhedeg allan o syniadau. Ond ni wedi siarad mor positif amdano fe fan'na hefyd. Ond i cychwyn y symud yna, Walters yn neud arbennig o dda, yn dod mewn i'r poced yna, yn neud y gwaith caib ar haw, sy'n disgwyl o ymysodwr o safon. Nid yn unig yn sgorio goliau, ond yn neud y gwaith caled. Cefnogwyr Llansawel sydd wedi codi cri. Evans yn dod amdani, a fe fydd hi yn cic gornel i'r Bala. A tra bod hi dim ond yn un, mae wastod gobeith. Burke y capten yn rithro ar draws i'w chymryd hi. Mae dim taldra mehoseb erbyn hyn. Digba yw'r tala o chwaraewyr y Bala, yr amddiffynwr mawr o Ffranc. Nhw'n chwilio amdano fe, dwi'n siŵr y pennau mynd lan, ac os Will Bell. Ni'n mynd i ddweud y byra falle o'r amddiffynwyr gafodd y peniad, ond ddim ar target. Ie, oedd hi'n naid arbennig o dda gan Bell. Swn ni weld fan hyn, jyst yn creu bach o le hunan yn y cwrt.
y naid sydd yn bwysig, ond ddim yn cael y bêl ar darged, ond fel ti'n gweud, un gol sydd hynny, a tra bod hynny, mae yna gyfle i'r Bala. A dyna pam dwi'n meddwl bod y ail gol mor bwysig i Lansawel. Mae Llansawel wedi mynd uwch ben Met Caerdydd yn y tabl dros dro. Maen nhw'n yn teithio i'r Flint heddiw. O byddai Bala'n colli'r gêm hon. Mi fyddai'r bwlch rhwng y ddau yn 4 pwynt a Flint ar gêm y prynhawn yma wrth gefn. O byddai'n edrych hyd yn oed yn ddiach ar dîm Steve Fisher. Walters, y Sgorio, cael amser i dynnu'r bêl lawr. Dyma Digba dan bwysau. Agosau y 3 chwarter y gêm wedi chwarae. Gol Tom Walters yn gwahanu'r tîmoedd bas ymlaen. Chwilio am Anderson. Anderson tro hwn ddim yn dal y bêl lan. Digba tuag at Tarasenko, ond Cooper sydd wedi cael gêm dda yn y cefn ac Price. Braidd yn ffodus, mae Llansawel bêl yn torri'n garedig i Bates. Bates at Anderson. Anderson yn lladd y bêl yn dda ar y cyffyrddiad cyntaf. Mae'n troi tu fewn, mae'n edrych o gwmpas. Dyma Fanning. Fanning at y postyn pella. Walters nôl ar draws. Anderson yn sgorio. Y cyfuniad eiraidd yma o Walters ac Anderson yn sgorio'r ail i Lansawel. Rhaid nawr bod y pwyntiau yn saff. Chwarae gwych gan Lansawel yn cadw'r meddiant, yn adeiladu'r pwysau. Y croesiad gan Fanning, y peniad ar draws gan Walters ac ar yr ail gyfle. Mae Ollie Anderson yn rhwydo. 5 gol i'r gŵr ifanc. Ie, hon oedd y gol bwysig i Llansawel. Pan ti'n gweud, y croesad dwfwn i'r cefn. Walters fyna i penio yn ôl, a ni'n meddwl bod y cyfle wedi mynd. Ond Anderson jyst yn cael ei flaen i droed iddo fe. Y gŵr ifanc yn cael gol arall. A sy'n ni'n tybio bod y gêm ar ben i'r Bala. Wel, Anderson yn sgorio eto, fel o'n i'n dweud, 5 y tymor hwn i Ollie Anderson, 19 oed. Dim ond cychwyn gêm am yr 8fed tro. Mae yna 9 ymddangosiad o'r fainc. Ond pan ych chi'n edrych ar hwnna, dim ryfedd bod rhywun fel Wolverhampton Wanderers yn edrych ar y gŵr yma. Llansawel 2, y Bala dim. Mae fe'r cytundeb 2 flynedd, dwi'n meddwl, felly fydd y rhain o dal i amdano fe os ydyn nhw eisiau fe. Fi'n credu bod nhw wedi eistedd fel lawr y gol gloi. Trydydd yn dod ar. Eistedd fel lawr y gol gloi. Arwyddo hwnna falle ni. Beth yw e? Pa i fecso, arwyddo fe. Wel, aos ffordd yn ôl i'r Bala. Na. Sa'n credu. Walters ymlaen, eto chwilio am Anderson. Williams. Kieran Williams hynny yw. Y momentum wedi newid ers y gol agoriadol Sean yn dweud. Pryn ni wedi gweld y Bala yn ymosodol. Maen nhw jyst yn gryfach, maen nhw'n gloiach at y peli, yr ail beli yn pigo lan yn ganol ca. Draws y ca i gyd, ddyn am ddyn dwi'n meddwl bod nhw'n well na'r Bala. Y prynawn yma. Peidiwch anghofio assist arall i Tom Walters. Mae CVA yn gwella o gêm i gêm. Ie, oedd yn glefer hefyd gyda'i symudiad i'r postyn pella, yn gwybod bod y gwaglef yna. Cian Jenkins. Braidd yn ddigyfeiriad y tro hwn, a mae Torrance yn rhithro i gymryd y gic. Yn gwybod bod amser yn rhedeg allan mewn i cwarter ola'r gêm i dîm ar ei holi. O ddwy ddim Ferguson, ond eto mae'n colli'r meddiant yma. Kieran Williams yno. Mae'n rhoi'r bêl yn y sianel i droi amddiffyn y Bala. Jenkins, dwfwn tuag at Anderson. Cael ei giro trwy hwn gan
gan Digba. Dyma Tarasenko ymlaen fel eilydd. A pas syml yn mynd o'i le. Ie, fi'n credu bod hwnna'n crynoi pnawn y Bala lan mewn un symudiad, dwi'n onest. Ni fel fod Andrew Mountbatten wedi cael wythnos caled, ond yn sicr fan hyn mae Bala dan y cosh. Fi'n credu bod rhaid i fod yn ofalus pwy ni'n cymharu nyn yna. Ibrahim yn troi, mlaen at Ferguson. Ferguson yn barod i'r rediadau, yn dal y bel i fyny. Dyma Harry Dean. Dean, mlaen at Tarasenko. Tarasenko gyda Gamond ar draws. A'n credu bod hwnna'n mynd i fod yn gic gol. Dyw Tarasenko ddim yn cytuno, ond mae'n benderfyniad da. Mae'n ragor o protestio. Ond o Rob Jenkins y dyfarnwr yn y fan ar lle. Mae Burke hefyd yn fel capten i protestio hefyd. Ond penderfyniad cywir. Oedd hi yn y cyffyrddiad diwetha off Tarasenko. Welwn ni fan hyn y capten yn ein arbennig o dda. Jyst yn sefyll i dir, sefyll ar ei dradau. Ac yna'n rhoi y dacl mewn am yr cyffyrddiad diwetha. Oedd hi o'r sowdl. Mae'n ragor o eilyddio pen pella o ran yr ymwelwyr. Ond fe gewn ni'r gic gol gynta. Felly, y 3 eisoes wedi dod i'r ca. Os rhywbeth mae pethau wedi mynd o ddrwg i wath. Bale yn torri'n garedig. Walters, mlaen at Anderson. Mae'n ddealltwriaeth arbennig rhwng y ddau tro hwn. Y tafliad yn mynd o blaid y Bala a fe gewn ni yr eilyddio. Ibrahim sydd yn gadael. Ac yn dod i'r ca. Mae'r gŵr o'r Unol Daleithiau, Tanner Dogan. Wedi chwarae Pêl-droed fan hyn a fan draw. Wedi ymuno o Hastings United yng Nghynghrau'r Isthmian yn Lloegr. A dyma Llansawel yn dod unwaith eto. Bates. A Bale yn tasgu allan a cic gornel fydd i Harry Dean ar cyffyrddiad ola. Ie, y bas ddim digon da i Bates. Oedd angen bach fwy ar y bas i creu y lle i gadael Bates i gymeryd ergyd ar ei drodd dde. Ond yn ennill cic gornel i'w dîm. Dim haster Bates nawr. Jenkins yw hwn, ie fe? Ie, Jenkins yw gymeryd hon. Mae Cian Jenkins yn cael digon o ymarfer trwy gydol y prynawn o gymryd ciciau cornel o'r ochr dde. Cymeryd yr hwnna o'r stafell ewyd, bron. Bydd honna dan y bar, byddwn ni'n tybio i roi pwysau ar Torrance. Mae wedi tynnu ddi allan, ond mae'n ofyn am lawio yn erbyn Connor Evans. A mae'n y gyfle fan hyn i Tarasenko. Tarasenko wedi gweld Fuller oddi ar y linell. O, chydig dros y bar. O, gweledigaeth dda, rhaid canmol Tarasenko am y cyfle. Wedi gweld Fuller ymhell oddi ar ei linell. Dim ond 1 gol mae wedi sgorio y tymor hwn. Ie, Price am y tro cyntaf ar camgymeriad ganol ca, ond am gyfle oedd hon. Neu bron iawn yn mynd o dan y bar, ond Fuller yn digon hapus jyst i gweld i'n mynd droso. Goliau gan Anderson a Walters yn rhoi'r fantais i'r tîm catre. Nhw sy'n ymosod to, dyma Price gormod ar honna. Oedd e mewn safle da, oedd y bas iddo fe yn dda hefyd, wedi pwyso'n wych gan Louis Bates, ond cynnyrch gorffenedig ddim cystal y tro hwn.
Price at Bates. Bates, cyfle i'r gydio. A'r arbediad yn un dda gan Torrance, nid yma tro cynta heddi. Dyma Walters yn tyrannu'r bêl mewn at Ricky Lee Owen. Mae'n troi yn gelfydd. Ond yr amddiffyn yn gwneud I gwaith. Cyffyrddiad da fyna, jyst I creu y lle I gymeryd yr ergyd gan Lee Owen. O, bas yn ôl gan Gammond, oedd Tarasenko yn y fan ar lle I fanteisio yn unwaith to Luke Cooper a wedi cael gêm gampus yn y cefn. Cwarter awr yn weddill yma ar Hen Heol. Llansawel 2, y Bala dim. A Ricky Lee Owen nôl eto a mae'r Rob Jenkins yn aros am fantais. Dwi ddim yn dod cicrydd i'r tîm cartre. Hon oedd y gyfle. Mae'n ergyd dda, ond I disgwyl I Torrance wneud yr arbediad fyna. Ti bronus iddi, jyst cymeryd sgid oedd I ar y maes. Wel, un tîm fydd yn hapus ar canlyniad ma fydd Flint. Flint wrth gwrs y pythefnos holl bwysig gyda nhw. Mae'n 4 pwynt o fantais gyda nhw dros y Bala. Os bydd y canlyniad yn aros fel hyn, ac yna rownd gynderfynol Cwpan Cymru wythnos mewn pythefnos. Pan ti'n edrych ar berfformiad y Bala heddi, 16 o dymhorau, cymaint o lwyddiant gan gynnwys ennill Cwpan y Gynghrair a Cwpan Cymru. Beth yw dyfodol y Bala os ewn nhw lawr, Sion? Sio gymryd o newidiadau yn ystod yr haf yn y pethau newid am ryw reswm. Maen nhw wedi bod mor gyson fel clwb yn Uwch Gynghrair Cymru. A dyna'r cwestiwn nawr, Mike, yn y fe. Be sydd yn mynd I ddigwydd os I nhw'n cwmpo allan o'r Gynghrair? Dyn ni gweld sawl clwb wedi gweld un anodd dyn nhw mewn clybiau fel Cyfyrddin. Felly, gweld Rhyl, Fangor, mynd am yn ôl, dechrau nawr ar ei ffordd ar gari taith yn ôl. A disadwn nesaf bydd gyda ni rownd derfynol Cwpan Nathaniel. MG, y seintiau newydd yn erbyn y Bari, yn fyw ar Sgorio o ben y bont, a hynny am 5 o'r gloch. Seintiau yn ffefrynnau clir, ond y Bari yn profi tymor da. Dim canlyniadau cystal yn ddiweddar, ond wedi ennill yn Carnarfon rhyw wythnos yn ôl. A maen nhw'n croesawu Ceicona heddi I Barc Jenner, gêm ddiddorol. Ond sgwnia fydd un llygad gan y Bari ar y rownd derfynol na wythnos nesaf, cewn ni weld. Mae Ollie Anderson yn mynd I adael. A Rio Dyer sy'n mlaen yn ei lefe. Gymeradwyeth y dorf yn dweud y cyfan I chi. A'r llongyfarchiadau gan y tîm hyfforddi i'r gŵr ifanc 19 oed. Gôl arall iddo fe, 5 y tymor yma. Ollie Anderson. Cofiwch yr enw. Dangos pa mor bwysig yw i'r tîm, i'r garfan. Andy Dyer yn cymeryd, dim risg. Dyna off ti wedi gwneud y swydd. A pan ti'n meddwl amdano fe, petai Ruben Davies efallai wedi aros yn ffit a Sam Snaith ddim yn cael ei wahardd mor aml, falle ddim wedi cael ei gyfle o gwbl. Dyna'r pêl-droed I ti, Mike, yna fe? Cymeryd y gyfleuon pan maen nhw'n dod. Ond dyna'n sicr fe mae Anderson yn gwneud hyd yn hyn. Ferguson a'r coesau hir, ond y bas yn rhy agos I Louis Bates. Ross White. Y glaw parhaol nawr ar can drwm.
Wel, mae yna chydig dros 10 munud yn weddill. Mae Burke dros y gicrydd i'r Bala. Mae amser yn rhedeg allan i dîm Steve Fisher. Ar ei holi o ddwy ddim. Croesiad da, peniad pwysig Ricky Lee Owen. Mae'n ildio'r gic gornel, ond fe gafodd y peniad cynta. Croesiad da, oedd rhaid i fe wneud y peniad. Nifer y chwaraewyr Bala yn y blwch yn aros amdano hwnna. Am y tro cyntaf falle, ni'n gweld y Bêl yn arafu rhyw ychydig oherwydd maint y glaw sydd wedi bod. Bala'n rhithro i gymryd y gic gornel yn hongian y Bêl i fan i Digba sy'n cyrraedd yna gynta. A maen nhw wedi sgorio a Connor Evans sydd wedi cael y cyffyrddiad ar y postyn pella. A mae'r Bala nôl yn y gêm. Y gic gornel yn uchel, Digba yn cael y cyffyrddiad holl bwysig ac yna Connor Evans yn cyfeirio'r Bêl heibio i Fuller. Llansawel 2, y Bala 1, 10 munud yn weddill, Sean. Wel, dyn ni mewn am 10 munud, hynod diddorol nawr, ond i weld bod y gêm droso, ond y Bala yn crafu hynna nôl mewn y gêm. Y cyffyrddiad lleia ar y postyn pella. 10 munud diddorol iawn ar yn blaenau. Wel, dyma sgoriwr y Bala, Connor Evans ar fenthyg o Gaernarfon. Yn cyfeirio'r Bêl o 2 ohonyn nhw yn gwisgo gwyn ar y postyn pella, dim cam sefyll. Ac yn sydyn iawn, allan o ddim, mae yna gyfle i'r Bala i gipio rhywbeth. Tarashenko. Llansawel yn clirio lan tuag at Tom Walters. Ac yn sydyn iawn, chi'n synhwyro yr hyder yn dechrau llifo, a dyna chi esiampl ohono fe gyda Harry Dean yn ennill y dacl. Dyma fe eto o'r cyffyrddiad. Ennill yr ail Bêl na, ni'n mynd i weid, Mike. Dyna beth sydd lle maen nhw wedi bod trwy pnawn yma. Mae Gyfyryn ymlaen, ond bydd Dominic McGiveron yn siomedig gyda hynny oherwydd oedd momentum y symudiad yn dechrau adeiladu. A yna cyfle i lledu y Bêl yn hytrach yn mynd yn uniongyrchol, lledu'r Bêl i'r dde. Oedd Burke yn gweiddi yn sgrechen amdani. Wel, bydd ddim hastar Will Fuller. Mi'n credu bydd Llansawel yn edrych i arafu pethau. Mae yna 8 munud o'r 90 yn weddill. Steve Fisher mae wedi taflu 4 eilydd i'r ca, mae wedi rhoi cyfle bron i bawb, wedi arbrofi gyda sawl system. A falle geithio rhywbeth allan o'r gêm hyn, pwy o wir. Mae'n nhw'n i atgoffa chi o eiriau Steve Fisher ar gychwyn y prynhawn yn y cyfweliad. Allwn ni ddim afforddio colli'r gêm hon. Wel, o'n nhw'n edrych fel petai nhw yn iawn yn mynd i golli hon. 2-0 ar ei holi. Goliau Anderson a Walters, a oedd hyder yn llifo trwy tîm Andy Dyer. Ond mae dim ond yn cymryd un sparc i newid pethau, a dyna beth sydd wedi digwydd o'r gic gornel yna. Jenkins tuag at Walters. Am y tro cynta, ddim cweit yn dal y Bêl i fyny. Mae Walters wedi mynd i'r llawr, a mae'r gic rydd wedi mynd yn ei erbyn e, a mae'r Pîl yn oed y penderfyniadau yn dechrau troi. Mae'n od yna, dyna Pêl-droed ydy. Y cyfle yna, mae'n rhaid i mi nôl i'r hanner cyntaf, mae haseb, dyna'r unig cyfle wir go iawn maen nhw wedi cael, a wedyn maen nhw'n troi lan efo gic cornel a cael y gol. Ond honna, oedd y gic rydd yn y dyfarwr i roi. Torrance yn uniongyrchol, chwilio am Ferguson, peniad pwysig Jack Fanning. Mae'n rhaid i ofyn y cwestiwn, Sean, ife ers i Ollie Anderson adael y ca, mae'r gêm wedi newid? Ie, lle ni weid ni, ond y gwir amdani, mae rhaid i fod fwy proffesiynol
Bydd tîm cartre yn rhoi'r gol bant wrth i Walters rhedeg y llinell y sianel eto. Pas dda fyna gan Ricili Owen. Mae bach yn gynnar fynd i'r gornel. Walters, bas tu fewn. Dyer! Ergyd rymus gan mab y rheolwr. Rio Dyer yn troi. I'n byr rhywe, a mae'n troi yn gyflym yn yr ymodau hyn. Ie, y troed yn dda. Walters eto rhedeg y sianel fel yn ni'n gweud. Mae'r troed yn arbennig, ond jyst rhoi'r draws y blwch yn isiel oedd angen neud fyna. Mae'r glaw wedi stopio. Am y tro cyntaf nawr yma. Wel Bell a ras. Wedi gael awr gan Dyer, allan gan Torrance. Wrth i amser tician heibio. Y cloc yn erbyn y Bala. Llansawel 2, y Bala 1. Byddai pwynt yn gwneud cymaint o wahaniaeth. Yn colli heddiw, byddai 4 pwynt o fwlch rhyngddyn nhw a'r Flint ar gêm y prynawn yma adre yn erbyn Met Caerdydd. Bydd y ddau yn cwrdd yn rhyw 2 wythnos. Tarasenko. Chi'n clywed y glwybaniaeth o dan trad y chwaraewyr. Y glaw wedi bod mor drwm, wedi bod yn barhaol mwy na lai trwy gydol y gêm. A bas na tu hwnt i Harry Dean. Ni mewn i'r 5 munud ola. Mae'n rhaid ti ddweud, Sean, mae Steve Fisher, mae wedi gwneud popeth allan fe, mae wedi gwneud yr eilyddio, newid y system, ond mae wedi creu mwy na lai, fel o ti'n gweud, 2 gyfle amlwg yn y gêm yn unig, tra bod Llansawel wedi dominyddu popeth. Ie, os wneith Bala cael yr ail gol yma, bydd Andy Dyer yn gandryll, achos nhw sydd wedi bod y tîm gorau o'r gic gyntaf. Dyer. Wel, mae'n taflu hunan i'r llawr. Does dim trosedd, ond maen nhw wedi ennill y bêl yn ôl. A'r Bala nawr yn gofod taflu chwaraewyr ymlaen. Amser yn rhedeg allan. Dyma Dyer, Rio Dyer. A Cian Jenkins yn ceibo am y bêl. Mae'r penderfyniad o blaid y tîm cartre. Ceibo oedd y gair iawn fyna, Mike. Sa'n credu bod ti'n gallu ceibo ar cael pob dywydd. Neu fydde drwbl i gael. Ricili Owen, synhwyrol cadw'r meddiant, Kieran Williams, a Walters yn gwybod bod e'n cam sefyll, felly y chwarae'n parhau. Walters. Yn ofalus gyda'i bas. Price ac yn arpeniad tu fiwn. A Cooper. Ti sôn am y newidiadau, Tarasenko yn y marn i o'r rhan y Bala sydd wedi gwneud y gwaniaeth mwyaf. Digba yn erbyn Walters. Ond y bas letraws. Cian Jenkins yn cyrraedd yna cyn Connor Evans. Fanning, gosod y bêl yn y sianel. Yw'r neges rwy'n siŵr oddi wrth y tîm hyfforddi'r tîm cartre. Ni mewn i'r funud diwetha. Os bosib. 3 munud mae'n debyg. A hwnna, dwi'n meddwl am y newidiadau sydd wedi digwydd. Felly 3 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Llansawel 2, y Bala 1 am angen gol yn driennus ar dîm Steve Fisher.
gyda Llanelli eisoes wedi disgyn nithwr. Ysgrifen ar y mur i chwaraewyr ac cefnogwyr y Bala, ond dyma nhw'n dod, mae Gyfyryn allan at Ferguson. Angen cymorth ar y chwaraewr ifanc. Doran a Digba. Bale yn cael ei sgubo mewn ac ar y postyn pella mae Ferguson yn disgwyl. Mae'n ergydio, ond mae'n rhy agos i Will Fuller. Ddim cweit yn dal honna, Cameron Ferguson. Gormod o le yn y marn ni ar y postyn pella i Ferguson. Mae'n gigosan yn y diwedd, ond gormod o le ar y postyn pella. Neb yn ei marcio fe. Ni mewn i'r 3 munud diwetha. Oedd hi'n gyfle. Bas ymlaen gan Tarashenko. Hwna'n dacl bwysig gan Jack Fanning. Ydyn ni'n mynd i gael diweddglo dramatic yma ar Hen Heol. Llansawel ar y blaen o 2 gôl i 1. Harry Dean yn rhithro ar draws i gymryd y tafliad hir. Dim ond 1 amddiffynwr yn ôl ar gôl geidwad o ran y Bala. Pawb arall yn y cwrt cosbi. Dean yn oedi yn y lle cynta ac yna'n taflu'n hir. Tuag at Ferguson, fe geith Dean ail gyfle i osod y bêl yn y cwrt cosbi. Mae Connor Evans yno. Mae Ricky Lee Owen yn gwneud gwaith da i Lansawel, ond nôl mae'n dod eto gan Harry Dean. Eto gwaith amddiffynol pwysig gan Kieran Williams, ond mae bêl yn rhydd a mae Fanning yn eith unrhyw le y tro, ac yn y diwedd mae'r gic rydd wedi mynd o blaid y tîm cartre, neu mae wedi oedi'r chwarae. Wedi oedi'r chwarae. Oedi'r chwarae, o'n i'n clywed y chwiban yn mynd, anaf i'r pen, ie? So, wel, Bala oedd ar bêl, Sean, felly nhw dyle fod yn cael y meddiant, yfe? Ond mae fe'n mynd i roi'r Llansawel. Wel, dwi'n syni arna. Achos oedd y bêl gan y Bala, dyna ni. Ie. Curiad i'r pen fyna, ond fydd chwarae Bala yn ganrif bod nhw wedi stopi. Achos nhw, fel ti'n gweud, oedd ar meddiant. Dean yn clirio, Burke yn helpu ddi mlaen. Mae'r bêl tu ôl i Dean a mae Walters yn bwrw am y gornel. Mae'n pawb yn gweiddi arno fe, goda am y gornel. A mae wedi ennill y tafliad hefyd. Wel, ni wedi chwarae y 2 munud sydd wedi cael ei ychwanegu gan Rob Jenkins. Tafliad fydd i'r Bala, ond mae'r bêl pen anghywir y ca o ran Steve Fisher. A dyna ni, chwiban ola Rob Jenkins, buddigoliaeth holl bwysig i Lansawel. Maen nhw'n agor bwlch o 8 pwynt rhwngddi nhw a'r 2 ar y gwaelod. Siom yr edith, be wneud i o'r perfformiadau heddi? Wel, mwyn i'n gair rhyfad, dwi'n meddwl, o'r rhan Llansawel. Nhw oedd y tîm gorau yn y marn ni dros y 90 munud, ond fe wnaethon nhw gwaith caled, o'n i'n gadael y Bala mewn i'r gêm gyda'r gôl hwyr yna. Ydyn ni wedi gweld y diwedd o ran tymhorau y Bala yn Uwch Gynghrair Cymru ar dyswlaeth heddi? Pethau ddim droso, mae dal yn bosib, ond mae rhaid nhw dechrau sgorio golau, mae'n rhaid nhw dechrau ennill gemau. Mae mor syml o hynny. Wel, disgwr oedd hi ar yr hanner yna foli hyfryd gan Tom Walters yn rhoi Llansawel ar y blaen. Ollie Anderson, 5 gôl y tymor yn dyblu mantais. Mi oedd yna gôl hwyr i Connor Evans. Ond wedi gorffen yma ar Hen Heol. Y fuddigoliaeth i Andy Dyer a'i foes. Llansawel 2, y Bala 1.